2026। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 675 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার মজুরিতে, 100% ডিসকাউন্ট হীরের গয়নার মজুরিতে, 10% discount silver expressions রূপোর গয়নার এমআরপির ওপর। নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। Mega lucky draw, একটি হীরের নেকলেস ও তিনটি হীরের নেক চেইন। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর গয়না, মুদ্রা ও সামগ্রী। একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। গ্লিটারিয়া, everyday diamonds for you. যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 12 থেকে 25শে এপ্রিল 2026। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। Norok bo da rwng swrwngnani bagwi thai kaham naitugwi tong, hwnkhe tabuk tei uanana nangya Rajashree College of Education and Skill 2026 and 2027 ni new admission chengwi rwjakha. Rajashree College of Education and Skill o norok kaham kuk campus bai kwrwngwi manai. Tei oro norokni kaham thinangni bagwino swnamjak tongo modern classroom, kaham lab, kaham library tei kwbangma activities rok. Rajashree College of Education and Skill o kwbangma course baino rwng swrwng rwjagwi tongo. Aborok wngkha Education, English, Political Science, Kokborok, Sociology, Philosophy, Physics, Chemistry, Mathematics, Botany, Human Physiology, Zoology and Skill Development. Norok oroni bisingo kaham kuk course choose khai rwng swrwngwi manai. Tei norok oro scholarship bai bo rwng swrwngnani sep kaham manwi manai. Hinkhe tei ta lerdi, tabukno admission ni bagwi borok bai kwrwngdi. Hambai. इस अक्षय तृतीया स्वर्ण कमल लाया है स्वर्ण अक्षया ऑफर। 14 अप्रैल से 2 मई तक पाइए डायमंड ज्वेलरी पर 100% making charge of और गोल्ड ज्वेलरी पर 30% making charge of. हर खरीदारी पर अश्योर्ड गिफ्ट्स, साथ ही जीतिए दो gold necklaces, 11 gold coins या पांच diamond rings lucky draw में और अपना पुराना सोना बदलिए पूरी कीमत पर। आज ही विजिट करें स्वर्ण कमल ज्वेलरी, अगरतला, उदयपुर और धर्मनगर। TNC apply. Khulumkha, hasteni joto lukurokno Radha Krishna Jewellery ni bwkhaktwi jotono hamjakma tei chibai yapharo. O Busu Senao Baba Goria jotoni nok nukhungo hamari kuplung khe tonina wngthung. Jotono tongthok Goria ter. Khulumkha, ang Runa Debbarma, norok jotono no lamsogo chini tabuk suk jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Phaisalo South Radhapur bisini Bhagaban Chaudhary Para PWD main road ni simi Langma Hati thangmani lama belai kheno deramungo kwlaijak kwdwkma sal romwi paithago a thaino visit khlainani thangkha MDC Gita Debbarma. Sakni tongthai nogono mankha khoroksa chakrajwkni mang kwthwi, thwinaini mung Padma Chakraborty, patimung Madhya Bhavan Bon amchaini koktwma, patimungni koktwma mankha hinkheno patimung thaino thangwi sogwikha Bwrwi thanani police. Khungsa Khungsa fast food phalnogo khoroksa chwraino labour narwkmani koktwma mankheno thangwi sogwikha Labour Department tei Childline ni adongrok. Patimung Rajakhor Agulini Shibnagar amchaini Kajol Rekha mungwi khungsa phalnokni koktwma. Sakni tongthai nogono khachijak khe mankha retire wngjak khoroksa chakrani mangkwthwi. Patimung Moddo Bonomalipur Kwcham Jail Road amchaio patimungni koktwma mankha hinkhe patimung thaio thangwi sogwikha police. Phasalo Damsora Kosusora Bru Socio Culture Organization ni luachijakma bai Damsora Pochim Rahumsora SB School o khlaijakha 13 Merit cum Education Awareness Program 2026. Haino hai TR08G 9270 marini khungsa uskuti malkhung khogwi twlangjakmani koktwma. Patimung Sabrum bwkha hasteni Sarchan amchaini koktwma. Patimungni damchinini yagulo phano a uskuti malkhungno naitugwi tikhlai manya kho police. Tabuk koktwma sukrubwi. Phasalo South Radhapur bisini Bhagaban Chaudhary Para PWD main road ni simi Langma hati thangmani lama belai kheno deramungo kwlaijak. Kwdwkma sal romwi paithago a thaino visit khlainani thangkha MDC Gita Debbarma. Aswk visit khlaimani jorao kok sanani thangwi MDC Gita Debbarma saka kwdwkma sal romwino South Radhapur BC ni 4 nong ward ni Bhagaban Chaudhary Para ni main road ni simi Langma hati jora thangphai khlaimani lama belai kheno deramungo kwlaijak. O amchaini lukurok thangphai khlainani bagwi tungsano lama. Paithago MDC fund ni rang subaio o lamani samung humung swnamjaknani thangwi tongo. Phasalo o thaino visit khlaikha MDC Gita Debbarma. Aswk visit khlaimani jorao MDC Gita Debbarmano karwibo manjakha TWF Salthang Hangkhorni Tangphang Naisamari Debbarmano khobwi bwrwi bodolni tei kubun adongrok. Obo onek bosor romwi oro, obo hwnkhe South Radhapur bisini 4 number ward, Bhagaban Chaudhary Para. O jaga PWD road, main road theke yang Langma hati pamani, yango around 30 families moto borok tongo, borok belai kosto khe yang tilai lai tongmani. Hingke borokni request no narwgwi o jaga kwtal lama wngwi tongo. O lama no visit khaina phaimani. Hingke obo khlaina nangwi tongkha immediate hinwi. On priority base o o samung khlaijagwi tongkha. Obo MDC fund bai khlaijaknai. Hingke MDC fund bai khlai tongo. Hingke fund to takhon chini allocating ya hai phano advance borok o samung no khlai tongkha, karon tao watwi ble hwnmani kisa lama kwrwi kha. Hingke aboni bagwi chwng tabuk obo sana thang hingke je khlai tongnai no, mane rang siriya kho bo haino khlai rwgranai hai tei kok. Atiko khlai lai tong baki. Solid, solid. Abo o Bhagaban Chaudhary Para ni je main road, PWD to chwng yak rimaya, kwbangma road tongo o jaga hamya, road kwbai kichik, hingke kisa misa repairing khlaina muchung phano, o PWD road hingke chwng abo khlai maya, abo khe bongni yago. Hingke aboni bagwi o main road theke yango chwng Langma hati thangmano bo chini yango prai 30 family hai moto tongo, borokni subidani bagwi o lama wngwi tongo. Hambai. Abai kheno phasalo MDC Gita Debbarma tei TWF ni adongrokni twidulmung bai Khumulwngni Kherengbar sakhamnok berai naikha. Aswk manjakha TWF ni aswk phangjwk Manihar Debbarmano khobwi tei kubun adongjwk song. Paithago koktwma thumnairok bai kok sakha TWF ni aswk phangjwk Manihar Debbarma. Belai khe hambai, tini media takhukno. Chwng tini Kherengbar Hospital, Khumulwngo phaimani karon rogono khwna 6 tarik June, 6 June, chini Thwiba wngya khe ba Thwi Foundation Day no rwksawi no chini TWF, Tripura Women Federation, Bubagra no TWF ni songchai rimani bisi ba wngkha, khwna hingkhe bisi ba wngnai. Khwna o foundation day no rwksawi no chini TWF Central Committee taklaio chwng Central Committee chwng alada bai chwng kuno program khaiya, foundation day celebrate khaiya. Protek block committee rokno chwng daityo rijak. Block committee rok chini 28 ta political block tongo, 28 ta jagao no khwna dal bidal khlaiwi foundation day palaijaknai. Hwnkhe chwng as a TWF Central Committee wngwi chwng joto jagao no chini joto sengkrak song TWF borok thangwi aro attend wngwi nai, tai chini kormosuchi khe obono chwng tini Kherengbar hospital o rugi rokno, wngya khe ba sak hamya rokno chwng chamung, misti kisa tai twi kaham chwng baklaikha. Aboni bagwi chini jotono no belai khe hambai yapharo. Khwnani chini foundation day kaham khe no celebrate jotono khlai bai thung hinwi ang jotono khaio. Tai ani logi o tongo ani TWF ni taklai kwtal bubagra bai chongjak candidate rwui tabuk kwplai wngkha MDC borok bukhuk Gita Debbarma, chini o Takarjala Dharmendra Nagar ni MDC. O Khumulwng bo bini under o no kwlaio, bini elaka o no. Tai ani logi o tongo Vice President, chini bukhuk Kajol Debbarma ni simi. Ani logi o tongo chini TWF ni Treasurer, bukhuk Rita Debbarma. TWF ni Secretary chini bukhuk Mala Debbarma tongo. Ani West District ni Secretary chini bukhuk Naisa. TWF ni Central ni adong chini bukhuk Bijuli tongo, tai joto bukhuk Bijuli tongo. Chini logi o chwng bai logi rikhaikha, oroni in charge ni borok gwnang doctor. Tai jotono no ang hambai yapharo khwnani chini foundation day, tai oroni local chini Tipra Mothani adong songrok, YTF ni adong song, to nakardi. Chini logi o bwskango media hai khe bachai tongwi o ani advisor committee ni adong chini bukhuk Alma Lamin Debbarma. Tai chini Dehradun student rok bo tongbai o, joto chwng pal khlaiwi no chwngno tini TWF rok bagwi chwng belai belai hambai yapharo. Chwng chukya chukya phano tei chuksa chwng o Kherengbo kwbangma dal bidal kormosuchi nalai tonglaio ani TWF ni bukhuk song. Agartala Town Committee bo haino borok GB o thangwi chini aro kisu rugi rokno jotono bagwi manya phano jeta chini delivery room a jaga o thangwi borok misti baklaio, twi baklaio. Aboni bagwi thai thai jaga o kwbangma dal bidal kormosuchi wnglai tongo. Tai chini oro Swachh Bharat Abhiyan bo jaga jaga no khlailai tonglaio, chwng nugwi tongo. Aboni bagwi joto TWF ni bukhuk songno ang hambai yapharo. Bishes khe chini ha bubagrano khulumung tai hamjakma yapharo. Khumulwngni simi Biplomni kokthum, Chini Khorang. Sakni tongthai nogono mankha khoroksa chakrajwkni mang kwthwi, thwinaini mung Padma Chakraborty, patimung Moidya Bhavan Bon amchaini koktwma, patimungni koktwma mankha hinkhe no patimung thaio thangwi sogwikha Bwrwi thanani police. Koktwmani bisingtwi saimankha thwi thangnai o chakrajwk bwsai thwimani yagulo saichungno tongmani hinwi. Paithago amchaini lukurok nugwi mankha sakni tongthai nogo bini mang kwthwi kwlaijak. Abai patimungno nukha hinkhe no amchaini lukurok koktwma rohorkha police rokno. Patimungni koktwma mankhe no patimung thaio thangwi sogwikha Bwrwi thanani police. Patimungno twi chaitugwi naitongmungo ongkhorjak tabuk police. আমি দেখছি, আমি আইছি আমার একটা অন্য কাজে আর কি, এই সাইডেই একটা ছেলে বাড়িতে কাজ করবো আর কি। তো আমি কই, এটার জন্য একটা ফাট খোলা আছে, দেখা যাইতেছে মাথাটা। তো আমি কই, না, একটু ওইয়া যাই। তো এরপরে আমি আইছি, আইছি পরে দেখি যে একটু কইতাছে, কইতাছে পরে কাপড় টাপড় নাই আর কি শরীরে। কয়টার দিকে? হ্যাঁ? কয়টার দিকে? এই সময় প্রায় 1:30টা বাজবো। 1:30টা 2টার দিকে বৃষ্টি বৃষ্টি ভাব একটা হয়ে গেছে, বাতাস হইতাছে। আমি তাড়াতাড়ি করে আমার ফার্মে গেছি আর কি, আমি কই, যেটা হইব তো পরে ইয়ে পামু, খবর তো পামু, ফোন করবো নাইলে পরে। তো এরপরে তো, এরপরে আর ফোন ফোন করছে না। আমি আমার মতো কাজ করে বাড়িতে গেছি গা। এরপরে এইদিকে এলাকার একটা দাদা ফোন করছে, কো, "তুমি যে আগে ফার্ম করতা, ওদি তো এক্সপায়ার হয়ে আছে। আর কো কিতা? তো এরপরে আমি তো তাড়াহুড়া দৌড়ে আইছি। যখন আপনি অসুস্থ দেখছেন, তখন এলাকাবাসীরা জানাইছেন আপনি? অসুস্থ বলতে জানি, প্রায় সময় মনে অসুস্থ হয়ে যায়। প্রায় সময় জানি অসুস্থ। আজকে বেশি অসুস্থ হয়ে যাবো, এটা আর বুঝতে পারছি না। বা কোনো চিকিৎসা করার প্রয়োজন আছে? চিকিৎসা বলতে আমি তো জানি তো এমনি তো সবসময় অসুস্থ থাকি। হ্যাঁ, সুগার টুগার, কিডনি টিডনি জল টলাই করছে গত বছর। আমি ওই আবার ইয়ে কিনে দিছি গত বছর। রুম হিটার, রক্তের হিমোগ্লোবিন কম, ঠান্ডা লাগে, আমি যদি একটা হিটার কিনে দিব না, দুটা হিটার কিনে। হিটার বন্ধ আমি কিনে দিছি। আপনি কি রেগুলার আইতেন ওনার বাড়িতে? রেগুলার না, মানে আগে যখন ফার্ম আসলো, এই সময় রেগুলার আইতাম আর। ফার্ম যাওয়ার পরে এবার একটা ওই সময় একটা সম্পর্ক হয়েছে, তো মানে কাজের থ্রুতে আইলে গেলে এদিকে আমি এলাকাতে আবার টিউশনিও করি। আমরা একটি খবর পাই যে মধ্য ভুবনবন এলাকাতে একটি বয়স্ক মহিলার মৃতদেহ ঘরের মধ্যে পড়ে রয়েছে। খবর পেয়ে এখানে আমাদের মহিলা থানা পুলিশ আসে এবং আমরা FSL team madam, টিমকেও খবর দিই, এখানে আমাদের এফএসএল টিমের ম্যাডামও আসেন। তো এখন তদন্ত চলছে। আমরা এসে দেখলাম যে পদ্মা চক্রবর্তী নামে একজন মহিলা মৃতদেহ ঘরে পড়ে রয়েছে। যেহেতু আপনারা এসএফএল টিম এনেছেন, কোনো সন্দেহজনক ছিল? আমরা এখন তদন্ত করছি। Phiyaba tamoni bagwi thwikha abono twi mungsa siya amchaini lukurokno khobwi nokni bororok police ni chaitugwi naitugmani yagulono sawi manai patimungni kubui koktwma twma. Phiyaba patimungno twiwi achaijak tabuk dalbidal swngmung. Bureau Report, Chini Khorang. Khungsa fast food phalnogo khoroksa chwraino labour narwkmani koktwma mankheno thangwi sogwikha Labour Department tei Childline ni adongrok. Patimung Rajakhor Agulini Shibnagar amchaini Kajol Rekha mungwi khungsa phalnokni koktwma. Swkangono Labour Department huijak koktwma manjak tongmani phasalo Rajakhor Agulini Shibnagar amchaini Kajol Rekha fast food mungwi khungsa phalnogo umor kasukya sikla siklino samung khlai rwjagwi tongmani hinwi koktwma manmani logi logino Labour Department tei Childline ni kaisa team a phalnogo raid khlaijakmani. O patimungno twiwi kok sanani thangwi Childline ni khoroksa officer sakha, umor kasukya sikla siklirokno samung khlainani bagwi appoint khlaiwi manya hwnwi. Paithago phalnokni nokphangno warning rwjakha, abo hai kheno jotono kobokmung rwkha, umor kasukya chwrairokno samungo ta narwkdi hwnwi. আপনারা জানেন, আমাদের Child and Adolescent Labour Prohibition and Regulation Act 1986 অনুসারে কোনো 18 বছর নিচে কোনো বাচ্চাকে কোনো, মানে, শ্রমের কাজে নিয়োজিত করা যাবে না। সেই ক্ষেত্রে আমরা কিছুদিন আগেও আমরা অ্যাওয়ারনেস ক্যাম্প করেছিলাম, সচেতনতা শিবির, মানে, ইয়ে করেছিলাম। আমাদের ওই সেই কনফারেন্স হলে প্রত্যেক বাজারের ব্যবসায়িক সমিতির প্রেসিডেন্ট, সেক্রেটারি, ইট ভাটা বা বিভিন্ন এখানে কর্মসংস্থানের জায়গা আছে, সেই সমস্ত কর্মকর্তাদের নিয়ে যে আপনারা চাইল্ড, কোনো শিশুকে কোনো কাজে নিয়োগ থেকে বিরত থাকবেন, child labour prohibited, এবং আপনারাই, মানে, আপনাদের যারা আছে বাজারে সবাইকে বলবেন। তো Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Sakni tongthai nogono khachijak khe mankha retire wngjak khoroksa chakrani mangkwthwi. Patimung Moddo Bonomalipur kwcham Jail Road amchaio patimungni koktwma mankha hinkhe no patimung thaio thangwi sogwikha police. Koktwmani bisingtwi saimankha Rajakhor Agulini Jail Road amchaio khoroksa retire wngjak chakra sak sakno thwikha hinwi. Patimungni yagulo koktwma rohorjakha police rokno. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha police. Phiyaba tamoni bagwi abai patimung patikha abono twi mungsa siya hinwi sakha nokni bororok. সকালে আইছি, টিফিন টিফিন বানাই তাদের সবাই হাসি খুশি ভাবে খাওয়া দাওয়া করছে। তো দুপুরবেলা আমি কাপড় চোপড় ধুয়ে ছাদে দিয়ে আইছি, একসাথে আইয়া ভাত টাত খাইলাম সবাই আমরা পরিবার। তাদের একমাত্র ছেলে আর একমাত্র বউ আমি। আমরা সাংসারিক ভাবে এমন কোনো মানে ঝগড়াঝাটি এমন কোনো কিছু নাই। ডেইলি যে যা, মানে ডেইলি জীবনযাপন যেমনি চলে এমনিই চলে। তো আজকে দুপুরেও আমি সেম, মানুষ নতুন ভাড়াটিয়া আইছে এখানে আমরার ঘরে। তো তারা উপরে উঠতাছে, মাল উঠাইতাছে। তো আমি কাপড় চাপড় দিয়া আইয়া সেটা নিচে গেছি গা, ভাত টাত খাইয়া। ছেলেও নিচে গেছে গা, আমরা নিচের ফ্লোরে থাকি। এটা মা বাবার ফ্লোর, এটা মা বাবা থাকে, উপরে ভাড়াটিয়া থাকে। তো আমার পেটও বেশি খারাপ আছিলো আজকে, তো আমি মানে বাথরুমে, এই নিচের বাথরুমে, আমরা বাথরুমে আসা যাওয়া করতেছি। তো বিকাল হয়ে যাইতেছে গা, তো আমার হাজবেন্ড আমারে কয়, "তুমি কাপড় চোপড় ধুইয়া রাখছো, কাপড় চোপড় উঠাই আনো।" মানে এরপরে আমি এইদিকে আইলাম উপরে বিকালবেলা, আইসা দেখি এই দরজাটা খোলা, খোলা। এরপরে আমি মনে মনে ভাবলাম, আমার শ্বশুর শাশুড়ি দুজন তাই না রুমিরা তো ঘুমায় রইছে, এমন টাইমে তারা ঘুমায় ভাত টাত খাইয়া। তো আমি ভাবছি দরজাটা বন্ধ করে আমি উপরে কাপড় নিতে যাবো। উপরে গিয়া সেটা আমি যখন ছাদের দরজাটা খুলি, মানে এমন একটা জোরে ধাক্কা খাইছে, তারপরে দিয়ে আমি এমনি চাইছি পরে দিয়া তাই নে। আমি তখনও মানে খেয়াল করছি না তাই নে যে মানে দড়ি দিয়ে এমন করে আছে। তারপরে সে আমি বাবারে জিজ্ঞেস, "কি গো বাবা, তুমি এখানে দাঁড়ায় রইছো?" এরপরে কিছু কয় না। এরপরে বাবা কয় সেটা আমি এমনি কই সেটা মানে কইরা সেটা আমি তাই নে ধরে ইয়া করছি, পরে দিয়ে দেখি উপরে মানে নিচে বালতি লগে আমি দৌড়াইয়া সেটা চিল্লাই সেটা আমি এখানে এসে আমার শাশুড়িরে ডাক দিছি, আমার হাজবেন্ডরে ডাক দিছি। মানে এটা নিচে অব্দি ডেইলি নামে, জল চেক করে, ট্যাঙ্কি কতটুকু জল শেষ হইছে, জল ছাড়তে হয় দিনে। আর যেহেতু ভাড়াটিয়া আছে, নিচেও ভাড়াটিয়া আছে, উপরেও ভাড়াটিয়া আছে, তো স্বাভাবিক নরমালি সবাই এটাই মনে করে সুবোধ চন্দ্র মজুমদার। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Phasalo Damsora Kochusora Bru Socio Culture Organization ni luajijakma bai Damsora Pochim Rahumsora SB School o khlaijakha 13 Merit cum Education Awareness Program 2026. Aswlai pano manjakha Socio Cultural Organization ni GS Lal Bahadur Reang, Vice President IS Robindra Reang, AGS Chandra Manik Reang, Central Women Secretary Lily Reang, Damsora Kochusora Region President Kunboram Reang no khobwi kubun adongrok. Chini BSCO Central Committee ni chini borok gwnang Vice President, chini Thakur Robindra Reang, ge chini AGS, Assistant General Secretary chini Chandra Manik Reang, ge chini Bwrwi Thokni Secretary chini Lily Reang, ge Central Committee le chwng khorokbrwi no wngkha apatoto. Ge tre khe to chini rok region ni, jang pasapasi chini region, ge abo region khuye pho chwngno tre nangkhuk bai kha BSM ni Dharmanagar region ni president, jang Lungkai region ni YBA ni president hingkha, president borok joto khe khe bono chwng naimo, chwng aro central babe chwng matwi khe khe tini chwng ro jaga phaiye, chini je bo chwng thaha mari khe nukma ma tongha, bari khakchangya ma tongha, bo thaha mari khe nukma. Bo hwnkhe chwng asi pal loge sain twi chwng BSCO rok le YBA no pho saio, BSM no pho saio, tre songothon tono, joto songothon no saio, bo hwnkhe chini BSCO chwng mother organization hinmaio chwng joto. Kanchanpurni simi Sanjay Reangni kokthum chini khorang. Haino hai TR08G9270 marini khungsa scooty malkhung khogwi twlangjakmani koktwma. Patimung Sabrum bwkha hasteni Sarchan amchaini koktwma. Patimungni damchinini yagulo phano a scooty malkhungno naitugwi tikhlai manya kho police. A patimungno rwgwi sawi mankha Sarchan amchaini Gorongo Debnath mungwi khoroksa borokno bwskango scooty malkhung berawi tonmani. Phiyaba damsani yagulo nugwi mankha scooty malkhung kwmajak. Aboni yagulo thanao khlaijakha kaisa koksilsamung. Phiyaba patimungni damchinini laithangmani yagulo phano a scooty malkhungno naitugwi tikhlai manya kho police. Abo hai hwnwi no koksilsamung rwkha. Sarchan, কৃষ্ণবাড়ির অপোজিট সাইডে। গতকালকে আমি বাড়িতে আইয়া স্কুটিটা এখানে রাখি, রাখবার পরে 1 ঘন্টা পরে বাড়ি থেকে আইসা দেখি দেন স্কুটিটা নাই। মনে হইতেছে স্কুটিটা এইভাবে লইয়া গেছে। আপনার নাম কি? আমার নাম গৌরাঙ্গ দেবনাথ। আপনি কারোর সন্দেহ হইতেছে যে? না, না, সন্দেহ হইতেছে না কি করে। আইনগতভাবে ব্যবস্থা নিছেন? আমি ওদের ইয়াত গিয়েছি, থানাতে গিয়েছি। Bureau Report, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. আনন্দ আর ভালোবাসার দীপ্তিতে গড়া সমুজ্জ্বল পরমা, ঠিক তোমারই মতো। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। Step into a place full of new ideas and opportunities at Techno India University Tripura, where you learn, grow, and build your future. A place that truly helps your dreams become a reality. Radhakrishna জুয়েলারি নিয়ে এলো অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার। 10 থেকে 25শে এপ্রিল 2026 পর্যন্ত 700 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায়, 20% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে এবং হীরের মূল্যে, রূপোর গয়নার মজুরিতে এবং গৃহরত্নের মূল্যেও 20% ছাড়। পুরনো সোনা ও হীরের গয়নায় পাচ্ছেন 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু। আর প্রতিটি কেনাকাটায় থাকছে নিশ্চিত উপহার। আমাদের প্রতিটি শাখায় রয়েছে ফ্রি জেমস্টোন এবং গোল্ড টেস্টিং সুবিধা, সাথে free jewellery insurance. আমরা প্রতিদিনই খোলা, তাই আজই চলে আসুন আপনার নিকটবর্তী রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি শোরুমে। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phiwano tinini koktwma bokhorokrok. Phaisalo South Radhapur VC ni Bhagaban Chaudhary Para PWD main road ni simi Langma Hati thangmani lama belai kheno deramungo kwlaijak. Kwdwkma sal romwi paithago a thaino visit khlainani thangkha MDC Gita Debbarma. Sakni tongthai nogono mankha khoroksa chakrajwkni mang kwthwi, thwinaini mung Padma Chakraborty, patimung Madhya Bhaban Bon amchaini koktwma, patimungni koktwma mankha hwnkheno patimung thaino thangwi sogwikha Bwrwi thanani police. Khungsa fast food phalnogo khoroksa chwraino labour narwkmani koktwma mankheno thangwi sogwikha labour department tei Childline ni adongrok. Patimung Rajakhor Agulini Shibnagar amchaini Kajol Rekha mungwi khungsa phalnokni koktwma. Sakni tongthai nogono khachijak khe mankha retire wngjak khoroksa chakrani mang kwthwi. Patimung Moddo Bonomalipur Kwcham Jail Road amchaio patimungni koktwma mankha hwnkhe patimung thaio thangwi sogwikha police. Phasalo Damsora Kochusora Bru Socio Culture Organization ni luajjakma bai Damsora Pochim Rahumsora SB School o khlaijakha 13 Merit cum Education Awareness Program 2026. Haino hai TR08G9270 marini khungsa scooty malkhung khogwi twlangjakmani koktwma. Patimung Sabrum bwkha hasteni Satran amchaini koktwma. Patimungni damchinini yagulo phano a scooty malkhungno naitugwi tikhlai manya kho police. Tabuk koktwma sukrubwi. Phaisal aichugo themrang rok bai nok soksawi kwlangjak kha Mollika Ghosh mungwi khoroksa borok. Patimung Komolpur Mayasori Panchayat ni bisingo khopjak Ghoshpara amchaio. A salo hor nangmani bai deramungo kwlaikha 10 lakh rangmarini. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, phasal aichugo kisaswk samung sitra khlainairok Mollika Ghosh mungwi khoroksa borokni nok soksawi kwlangmani koktwma. A patimungo nok bisingo tongmani manwi khwnwino khobwi nangmani document rok khamwi thapla chakha. Patimung Komolpur Mayasori Panchayat ni bisingo khopjak Ghoshpara amchaio. Abo bai deramungo kwlaikha 10 lakh rangmarini. Paithago koktwma rohorkha police rokno. A koktwma mankha hwnkhe no patimung thaio thang sogwikha police. Patimungno rwgwi amchaini lukurokni bisingo nukjakha uphla kaphla. তো গতকাল রাত্রে আবারও এইটার মধ্যে দ্বিতীয়বার ফায়ার একজন স্যার। তো কি বলবো, বুঝতে পারছি না। এখন তো, মানে, গতদিন কিছুটা জিনিস ছিল, ধরুন ফ্রিজ টিজ কিছু জিনিস ছিল, এখন তো একদম পুরোপুরি সমস্ত কিছু পুড়ে ছাই হয়ে গেছে। তো কিভাবে লাগানো হয়েছে, কেরোসিন ঢেলে প্রচুর পরিমাণে কেরোসিন ঢালা হয়েছে। তো এখন তো দেখতেই পাচ্ছেন পুরোটা ঘর পুরো একদম ধূলিসাৎ হয়ে গেছে। কি বলবো বলুন? এটা কোন জায়গা? এটা মায়াছড়ি, মায়াছড়ি ঘোষপাড়া। কার বাড়ি এটা? এটা মল্লিকা গোপ। বাড়ির মালিকের নাম হচ্ছে লেট সুশান্ত গোপ। তো ওনার স্বামী মারা গেছেন, মল্লিকা গোপ, মল্লিকা গোপের বাড়ি। তো মল্লিকা গোপ ঘরে নেই, উনি দেওঘরে গেছেন। শেষ করে। Bureau Report, Chini Khorang. Phaisalo Tripura Population Control Council ni luajijakma bai World Environment Day no twiwi khlaijakha kaisa himbotok, manjakha bolong montri Animesh Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Asole Tripura Population Control Council ni luajijakma bai World Environment Day no twiwi khlaijakha kaisa himbotok. A salni rally o kok sanani thangwi bolong montri environment no twiwi dalbidal koklam sakha. Celebration के विषय नहीं है। आज हम सबको जानना है कि एनवायरनमेंट को ठीक ठाक रखना है और त्रिपुरा में जितना फॉरेस्ट है उसको ठीक ठाक रखना है, क्योंकि फॉरेस्ट रहने से हमको ऑक्सीजन मिलेगा और ये जो एनवायरनमेंट को क्लीन रखने का जो प्रक्रिया है वो किसी एक दफ्तर के नहीं होना चाहिए। हर घर में, शहर में, गांव में, हर हिस्से में लोगों को ये जानना है कि हमारा क्या रेस्पॉन्सिबिलिटी है। सबको रेस्पॉन्सिबिलिटी लेना है, क्योंकि सबको जिंदा रहना है, सबको चलना है। तो यही मैं मैसेज दूंगा कि सब लोग अपने अपने रेस्पॉन्सिबिलिटी लेके एनवायरनमेंट को हम क्लीन रखें। Rajakhor Agulni simi Omitni kokthum, Chini Khorang. World Environment salno rwgwi phasalo Fisheries Department ni officers rokno twiwi kaijakha buphang bwsa, manjakha montri Sudhangshu Das, Fisheries Department ni Director Santosh Das no khobwi tei kubun adongrok. A salo kokthumni bisingtwi kok sanani thangwi montri Sudhangshu Das kaham kwrwng tongnani bagwi hasteni lukurokno buphang kainani bagwi dagimung rwkha, abono karwibo a salo buphang langma gwnangrokni bagwi bwswk jora tei nangkukmani aborokno sawi khna rwkha. আজকে বিশ্ব বৃক্ষরোপণ বা পরিবেশ দিবস উপলক্ষে আমাদের ফিশারি ডিপার্টমেন্টের ডাইরেক্টরেট অফিসে বৃক্ষরোপণ আমরা করেছি। আমরা বৃক্ষরোপণের মাধ্যমে এই বার্তা দিতে চাই যে গাছ লাগান প্রাণ বাঁচান যে বার্তা আমরা সবসময় দিয়ে থাকি, এটাকে আরো বেশি সমৃদ্ধশালী করা। কারণ আমরা জানি আমরা যে অক্সিজেন নিচ্ছি সেটা গাছপালা থেকে সৃষ্টি হয় এবং প্রকৃতির উপর আমরা নির্ভরশীল। তাই আমাদের প্রতিটা মানুষের সুস্থ এবং সুন্দর জীবনের জন্য আমাদের প্রকৃতির ভারসাম্য দরকার, গাছ লাগানো দরকার, যাতে আমাদের পরিবেশ নির্মল থাকে, সুস্থ থাকে। এই জন্য গাছ লাগানো প্রয়োজন। আমি মনে করি শুধুমাত্র 5ই জুন বিশ্ব পরিবেশ দিবসেই যে আমরা গাছ লাগাবো এমনটা নয়, আমরা প্রতিদিন লাগাতে পারি। আমরা আমাদের নিজেদের জন্মদিনে আমরা গাছ লাগাতে পারি, বিভিন্ন বিশেষ দিনে আমরা গাছ লাগাতে পারি। এছাড়াও আমরা যখনই কোনো গাছ কাটি, তার সাথে সাথে যেন আমরা সমপরিমাণ বা তার চেয়ে বেশি যেন গাছ লাগাই, এতে করে প্রকৃতির ভারসাম্য রক্ষা হয়। কারণ আমরা চারিদিকেই দেখতে পাচ্ছি বর্তমানে যে ক্লাইমেট অ্যাকশন নিয়ে বিভিন্ন জায়গায় যে চর্চা হচ্ছে বা যেভাবে বিভিন্ন রকমের পলিউশন আমাদের সমাজে দেখা দিচ্ছে, এগুলি থেকে রক্ষা করার জন্য একমাত্র প্রকৃতির ভারসাম্য বা সুরক্ষা দরকার, তার জন্য গাছ লাগানো খুব প্রয়োজন। স্যার, এটা ছোট গাছের জন্য। ওরা যাতে এমন এমন গোল গোল দম ধরে। বড় বড়। রাস্তাটা সব দেখাই দিতে পারে। Rajakhor Agulni simi Pranabni kokthum, Chini Khorang. Pha salo kaisa pandani bisingtwi khungnwi nukhungni khorokbrwi voters romkha Tipra Motha bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha Halaudia VC ni chairman Budrai Debbarma. Tipra Motha bodolni samung humungrokno chajagwi pha salo kaisa pandani bisingtwi khungnwi nukhungni khorokbrwi voters romkha Tipra Motha bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha Halaudia VC ni chairman Budrai Debbarma. Tini chini Halaudia ADC village ni under ni Sonpara, 4 nong ward. Chini oro tini BJP yakarwi dui family ni char voter BJP yakarwi Tipra Mothani bana rom phaikha. Chwngbai baksa thansani samung tangna hinwi bubagrano logi rinai hinwi. Tini chini takhuk okra Sanjoy Debbarma tei Buddhi Mohan Debbarma borokni bisingtwino tini o jaga o chwngbai thansani logi o bubagrano logi rinai hinwi chwngbai baksa samir khe wngphai. Khowai ni simi Biplabni kokthum, Chini Khorang. Phasalo Damsora Kochusora Bru Socio Culture Organization ni luajijakma bai Damsora Pochim Rahumsora SB School o khlaijakha 13 Merit cum Education Awareness Program 2026. Chini BSK Central Committee wngya chini borok gwnang Vice President, chini Thakur Robindra Reang, hwnkhe chini AGS, Assistant General Secretary chini Chandra Manik Reang, hwnkhe chini bwrwi thokni Secretary chini Lily Reang, hwnkhe Central Committee le chwng khorokbrwi no wngkha apatoto. Hwnkhe tere khe to chini rok region ni, jang pasapasi chini region, hwnkhe abo region khuye pho chwngno tere nangkhuk baikha BSM ni Dharmanagar region ni president, jang Lungkai region ni YBA ni president hwnkhe president, borok joto khe bono chwng naimo, chwng aro central babe chwng matwi khe maimo, tini chwng ro jaga phaiye, tini je bo chwng thaha mari khe nukha ma tongha, bari khakchangya ma tongha, bo thaha mari khe nukmo. Bo hwnkhe chwng asi pal loge sai tongyo chwng, BSK rok le, YBA no pho saio, BSM no pho saio, tere songothon tongno, joto songothon no saio, tamo hwnkhe chini BSK chwng mother organization hinmaio chwng joto. Tripura Commission for Protection of Child Rights ni luajijakma bai Jirania amchaio palaijakha World Environment Day. A pandani bisingtwi buphang bwsabo kaijakha. A salni pandao manjakha Tripura Commission for Protection of Child Rights ni Chairperson Jayanti Debbarma. Abo hai kheno manjakha tei kubun adongrok. সবাইকে নমস্কার। আজকে 5ই জুন বিশ্ব পরিবেশ দিবস। এই বিশ্ব পরিবেশ দিবস উপলক্ষে আমাদের ত্রিপুরা রাজ্য শিশু অধিকার সুরক্ষা কমিশনের পক্ষ থেকে আজকে আমরা জিরানিয়া সাব ডিভিশনে পাঁচটি অঙ্গনওয়াড়ি সেন্টারে আমরা বৃক্ষরোপণ উদযাপন করেছি। সঙ্গে বয়স্ক যারা হোম, ওইখানে গিয়েছি আমরা এবং আজকে এই অভয়নগর হোমে আমরা আছি, আমরা করছি, যাতে আমরা সবাই জানি যে একটি গাছ একটি প্রাণ। তো সেহেতু আমাদের সবাইকে সচেতনভাবে প্রত্যেক নাগরিককে আমরা সঙ্গে ছোট ছোট শিশুদের, যারা আগামী দিনের ভবিষ্যৎ, ওরা যেন এই গাছ লাগিয়ে আমাদের পরিবেশকে সুরক্ষা করে, সেই বিষয়ে সচেতনতা করার লক্ষ্যে আজকে আমাদের কমিশনের তরফ থেকে প্রত্যেকটা জায়গায় আমরা বৃক্ষরোপণ উদযাপন করছি। এবং আজকে এই বৃক্ষরোপণ উৎসবে আমাদের সঙ্গে আছেন আমার মেম্বার চামেলি সাহা, গৌতম কুমার শীল, মনিকা দেববর্মা এবং উপস্থিত আছেন পশ্চিম ত্রিপুরা জেলার ডায়েস স্যার শ্রী দীপক লাল সাহা মহোদয় এবং উপস্থিত আমার মেম্বার সেক্রেটারি মাধব পাল মহোদয়। Bureau Report, Chini Khorang. NDPS Act kerongo kwrwngjak tongnai khoroksano bisi bani jail tei 50,000 rangni jorimana rwnani dagimung rwkha Khowai Dorbar Nok. Saimankha laithangnai 2023 bisio Dipankar Das arrest khlaijakmani phengni manwi khwnwi bai khe aboni yagulo patimungno naikolnai Sub Inspector Dorbar Nogo charge sheet rwmani, a charge sheet no naiwi no asami Dipankar Das no bisik ba satokmung rwkha Khowai Dorbar Nok. 97/2023 এই মোকদ্দমায় মাননীয় স্পেশাল জাজ মানবেন্দ্র দেববর্মা মহোদয় আসামি দীপঙ্কর দাসকে 5 বছরের সশ্রম কারাদণ্ড এবং 50,000 টাকা জরিমানা করে অনাদায়ে আরও 1 বছরের সশ্রম কারাদণ্ডের আদেশ প্রদান করেন। প্রকাশ করা আবশ্যক, 2023-এ, 17/12/2023-এ এই কেসের সূত্রপাত। আমাদের খোয়াইয়ের এই দুর্গানগরের পূর্ণিমা স্কুলের সামনে আসামিকে ডিটেইন করা হয় এবং ওর কাছ থেকে হিরোইন উদ্ধার করা হয়। পরবর্তী সময়ে এই মোকদ্দমার আইও রঞ্জিত সরকার চার্জশিট প্রদান করেন। মাননীয় আদালতে 15 জন সাক্ষ্যপক্ষ প্রসিকিউশনের তরফ থেকে গ্রহণ করা হয়। এই 15 জনের সাক্ষ্যপক্ষে আসামি দোষ প্রমাণিত হয়। সেই মোতাবেক স্পেশাল জাজ মাননীয় মানবেন্দ্র দেববর্মা মহোদয় আজকে আসামিকে 5 বছরের সশ্রম কারাদণ্ড এবং 50,000 টাকা জরিমানা, অনাদায়ে আরও 1 বছরের কারাদণ্ডের আদেশ প্রদান করেন। Khowaini simi Biplabni kokthum, Chini Khorang. Dolai Hangkorni Johornagar amchaio kaijakha buphang bwsa, manjakha Dolai Hangkorni ADM no khobwi Suknar Sari CLF ni adongjwksong. Aswkni tang bwtangno twi kok sanani thangwi ADM saka environment no narwknani bagwi buphang bwsarokno kaijakha. Aboni logi logi no next generation no kaham khe tei naithothok environment rwnani nangnai hwnwi. TRLM গত, মানে, আন্ডারে যে স্বপ্নশ্রী CLF, এই তাদের এই এরিয়াতে আমাদের ওয়ার্ল্ড এনভায়রনমেন্ট উপলক্ষে আমরা গাছ প্লান্টেশন করেছি এখানে, যাতে আমাদের পরিবেশ রক্ষা করতে পারি আমরা। গাছ লাগানো মানে আমাদের জীবনের জন্য, প্লাস আমাদের ফিউচার জেনারেশন, তাদের জন্য এই একটা পরিবেশ, যে সুস্থ পরিবেশ, মানে, তৈরি করা, এই মূল উদ্দেশ্য হচ্ছে এটা, as part of World Environment. Ambasani simi Monishni kokthum, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi chayawi nai tongdi Chini Khorang. Riya. ডাকছিলে বাবা? কতদিনের রিলেশন? বছর 5 হবে। কেন? একবার জানালি না। সম্পর্কটা তো আমার, বিয়েটাও আমার, পছন্দও আমার। তোমার জানার প্রয়োজন? এবার তো জানলে। তাহলে আমি যদি গিফট দিই, সেটা আমার পছন্দের হওয়া উচিত। তোকে দিলাম, দেখ। বাবা। 7 দিন ধরে অরিজিতের প্রোফাইল অবজার্ভ করছি। Good choice. তোমারও। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ভালো লাগায়, ভালোবাসায়। Saboni nwng Agartala? Saboni nwng Bishramganj? Saboni nwng Kanchanpur? O patimungno twi no tungphlajak hasteni thwngkwrwng tongkhor. Phiyaba nangmani jorao rwjaknai phwrwngmung. Kok sanai holong, cherok hoknai hasteni hapung hathai. Choiwi nai tongdi norok Chini Khorang. Radhakrishna জুয়েলারি নিয়ে এলো অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার। 10 থেকে 25শে এপ্রিল 2026 পর্যন্ত 700 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায়, 20% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে এবং হীরের মূল্যে, রূপোর গয়নার মজুরিতে এবং গৃহরত্নের মূল্যেও 20% ছাড়। পুরনো সোনা ও হীরের গয়নায় পাচ্ছেন 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু। আর প্রতিটি কেনাকাটায় থাকছে নিশ্চিত উপহার। আমাদের প্রতিটি শাখায় রয়েছে ফ্রি জেমস্টোন এবং গোল্ড টেস্টিং সুবিধা, সাথে free jewellery insurance. আমরা প্রতিদিনই খোলা, তাই আজই চলে আসুন আপনার নিকটবর্তী রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি শোরুমে। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল। स्वर्ण कमल ज्वेलर्स प्रेजेंट्स विवाह स्वर्ण उत्सव, 19th जनवरी से पूरे वेडिंग सीजन तक। वेडिंग ज्वेलरी खरीदिए और जीतिए एक romantic couple trip to Vietnam. Buying gold jewellery पर up to 25% making charges off और डायमंड ज्वेलरी पर 100% making charges of. साथ ही लकी ड्रॉ में जीतिए two family trips to Kashmir. Her purchase पर अश्योर गिफ्ट और hallmark old gold exchange पर कंप्लीट वैल्यू। सिर्फ स्वर्ण कमल ज्वेलर्स पर। TNC apply. স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, কাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো, লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লংতরাই, থাকে শুধু লংতরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই, চাই শুধু লংতরাই। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 12 থেকে 25শে এপ্রিল 2026। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 675 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার মজুরিতে, 100% ডিসকাউন্ট হীরের গয়নার মজুরিতে, 10% discount silver expressions রূপোর গয়নার এমআরপির ওপর। নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। Mega lucky draw, একটি হীরের নেকলেস ও তিনটি হীরের নেক চেইন। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর গয়না, মুদ্রা ও সামগ্রী। একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। গ্লিটারিয়া, everyday diamonds for you. যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 12 থেকে 25শে এপ্রিল 2026। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। Norok bo da rwng swrwngnani bagwi thai kaham naitugwi tong, hwnkhe tabuk tei uanana nangya Rajashree College of Education and Skill 2026 and 2027 ni new admission chengwi rwjakha. Rajashree College of Education and Skill o norok kaham kuk campus bai kwrwngwi manai. Tei oro norokni kaham thinangni bagwino swnamjak tongo modern classroom, kaham lab, kaham library tei kwbangma activities rok. Rajashree College of Education and Skill o kwbangma course baino rwng swrwng rwjagwi tongo. Aborok wngkha Education, English, Political Science, Kokborok, Sociology, Philosophy, Physics, Chemistry, Mathematics, Botany, Human Physiology, Zoology and Skill Development. Norok oroni bisingo kaham kuk course choose khai rwng swrwngwi manai. Tei norok oro scholarship bai bo rwng swrwngnani sep kaham manwi manai. Hinkhe tei ta lerdi, tabukno admission ni bagwi borok bai kwrwngdi. Hambai. इस अक्षय तृतीया स्वर्ण कमल लाया है स्वर्ण अक्षया ऑफर। 14 अप्रैल से 2 मई तक आइए डायमंड ज्वेलरी पर 100% making charge of और गोल्ड ज्वेलरी पर 30% making charge of. हर खरीदारी पर अश्योर्ड गिफ्ट्स, साथ ही जीतिए दो gold necklaces, 11 gold coins या पांच diamond rings lucky draw में और अपना पुराना सोना बदलिए पूरी कीमत पर। आज ही विजिट करें स्वर्ण कमल ज्वेलरी, अगरतला, उदयपुर और धर्मनगर। TNC apply. Khulumkha, hasteni joto lukurokno Radha Krishna Jewellery ni bwkhaktwi jotono hamjakma tei chibai yapharo. O Busu Senao Baba Goria jotoni nok nukhungo hamari kupulung khe tonina wngthung. Jotono tongthok Goria ter. This is Sujata Jamatia. Hello and welcome to the most exclusive daily news. Firstly, let us look at the headline of the day. Ahead of the TWF Foundation Day on June 6, the Central Committee of the organization launched a humanitarian welfare drive at the Kherengbar Hospital in Khumulwng today. To mark the eve of the foundation milestone, a delegation of TWF, including MDC Geeta Debbarma, Mysterious recovery of an elderly woman's body from inside her own residence in Madhya Bhubhaban area. The deceased has been identified as Padma Chakraborty. The circumstances surrounding her demise have sparked intense suspicion among local residents who suspect foul play. MDC Geeta Debbarma visited Ward number 4 under the South Radhapur Village Committee today to personally inspect the ongoing widening work of a crucial link road. The infrastructure project connects the main PWD road at Bhagavan Chaudhary Para directly to Langmahati. In a shocking and targeted crime, miscreants set fire to the house of a helpless widow, Malika Ghosh, twice in a span of 4 days at Ghoshpara under Mayachari Panchayat in Kamalpur. The second attack on Friday morning completely reduced whatever remained of the house to ashes. Frustrated by past government inaction, the All Tripura Blind Association submitted a fresh 21-point charter of demands to the Director of the Social Welfare and Social Education Department on Friday, seeking urgent structural reforms for visually impaired individuals facing extreme socio-economic hardships. Fuming over a sudden and unannounced hike in electricity bills, the Tripura Electricity Consumer Association staged a massive demonstration outside Bidyut Bhavan, the headquarters of the Tripura State Electricity Corporation Limited, today. Bringing to you the news of the day. Ahead of the TWF Foundation Day on June 6, the Central Committee of the organization launched a humanitarian welfare drive at the Kherengbar Hospital in Khumulwng today. To mark the eve of their foundation milestone, a delegation of TWF, including MDC Geeta Debbarma, President Manihar Debbarma, accompanied by former Minister Mevar Kumar Jamatia, visited the Kherengbar Hospital premises. The TWF is the influential women's wing of the regional political outfit, the Tipra Motha Party. The delegation interacted with patients across various wards, inquiring about their health conditions and treatment facilities. As a gesture of goodwill and community service, the leaders distributed packages of sweets and clean drinking water to all the patients and their attending family members. Speaking to media personnel on the sidelines of the distribution drive, MDC Geeta Debbarma stated that celebrating organizational milestones should always begin with serving the most vulnerable sections of society. Blind Association tabuk je jaga tongo, obo wngkha chini Kherengbar Hospital. Obo under 17 Pekuartola Jonmojoy Nagar constituency bising kwlaio. Tei basically khwna 6 June chini TWF ni fifth foundation day. Abono chwng belai kheno befitting manner o observe khlaina thanglai tongo. Apart from this program, khwnani program ni kaisa part hisabe chwng tini o jaga Kherengbar Hospital o jara patient tongnai, sak hamya tongnai, borokno chwng tini kisa haino chamung chwng, chamung chwng tini oro rwkha, bono yaphar khaikha. Chini twi bottle kaisa, bono kisa misti packet chwng. Basically, khwnani program no twi obo yapharno. The hospital's medical superintendent and in charge, along with senior nursing staff and local party volunteers, were also present to smoothly coordinate the distribution drive across the healthcare facility. Report with Biplab from Khumulwng, Chini Khorang. Mysterious recovery of an elderly woman's body from inside her own residence in Madhya Bhubhavan area. The deceased has been identified as Padma Chakraborty. The circumstances surrounding her demise have sparked intense suspicion among local residents who suspect foul play. According to preliminary sources, neighbors grew suspicious after noticing no movement from the house for an unusual period. Upon checking inside, the victim was found unresponsive under mysterious circumstances. The news spread rapidly across the locality, drawing a massive crowd of anxious residents outside the house. Locals have raised several questions regarding the timeline of the incident and are demanding a transparent investigation to uncover the truth behind her sudden demise. আমি দেখছি, আমি আইছি আমার একটা অন্য কাজে আর কি, এই সাইডেই একটা ছেলে বাড়িতে কাজ করবো আর কি। তো আমি কই, এটার জন্য একটা ফাট খোলা আছে, দেখা যাইতেছে মাথাটা। তো আমি কই, না, একটু ওইয়া যাই। তো এরপরে আমি আইছি, আইছি পরে দেখি যে একটু কইতাছে, কইতাছে পরে কাপড় টাপড় নাই আর কি শরীরে। কয়টার দিকে? হ্যাঁ? কয়টার দিকে? এই সময় প্রায় 1:30টা বাজবো। 1:30টা 2টার দিকে বৃষ্টি বৃষ্টি ভাব একটা হয়ে গেছে, বাতাস হইতাছে। আমি তাড়াতাড়ি করে আমার ফার্মে গেছি আর কি, আমি যেটা হইব তো পরে ইয়ে পামু, খবর তো পামু, ফোন করবো নাহলে পরে। তো এরপরে তো এরপরে আর ফোন ফোন করছে না, আমি আমার মতো কাজ করে বাড়িতে গেছি গা। এরপরে এদিকে এলাকার একটা দাদা ফোন করছে, কো, "তুমি যে আগে ফার্ম করতা, ওদিকে তো এক্সপায়ার হয়ে গেছে।" আর কো কিতা? তো এরপরে আমি তো তাড়াহুড়া দৌড়ে আইছি আর কি। যখন আপনি অসুস্থ দেখছেন, তখন এলাকাবাসীরা জানাইছেন আপনি? অসুস্থ বলতে জানি, প্রায় সময় মনে অসুস্থ হয়ে যায়। প্রায় সময় জানি অসুস্থ। আজকে বেশি অসুস্থ হয়ে যাবো, এটা আর বুঝতে পারছি না। বা কোনো চিকিৎসা করার প্রয়োজন আছে? চিকিৎসা বলতে আমি তো, জানি তো এমনি তো সবসময় অসুস্থ থাকি। হ্যাঁ, সুগার টুগার, কিডনি কিডনি জল টলাই করছে গত বছর। আমি ওই আবার ইয়ে কিনে দিছি গত বছর। রুম হিটার, রক্তের হিমোগ্লোবিন কম, ঠান্ডা লাগে, আমি একটা হিটার কিনে দিব, দুটা হিটার কিনে। হিটার বন্ধ আমি কিনে দিছি। আপনি কি রেগুলার আইতেন ওনার বাড়িতে? রেগুলার না, মানে আগে যখন ফার্ম আসলো, ওই সময় রেগুলার আইতাম আর কি। ফার্ম যাওয়ার পরে এখন তো একটা ওই সময় একটা সম্পর্ক হইছে, তো মানে কাজের থ্রুতে আইলে গেলে এদিকে আমি এলাকাতে আবার টিউশনিও করি। Upon receiving information about the incident, a contingent from the local women's police station rushed to the spot in Madhya Bhogaban. Officers immediately secured the premises to preserve vital forensic evidence. আমরা একটি খবর পাই যে মধ্য ভুবন বন এলাকাতে একটি বয়স্ক মহিলার মৃতদেহ ঘরের মধ্যে পড়ে রয়েছে। খবর পেয়ে এখানে আমাদের মহিলা থানা পুলিশ আসে এবং আমরা FSL team madam, টিমকেও খবর দিই, এখানে আমাদের এফএসএল টিমের ম্যাডামও আসেন। তো এখন তদন্ত চলছে। আমরা এসে দেখলাম যে পদ্মা চক্রবর্তী নামে একজন মহিলা মৃতদেহ ঘরে পড়ে রয়েছে। যেহেতু আপনারা এসএফএল টিম এনেছেন, কোনো সন্দেহজনক ছিল? আমরা এখন তদন্ত করছি। Police personnel stated that the exact cause of demise will only be confirmed once the post-mortem report is officially released. Investigators are currently questioning family members and immediate neighbors to trace the victim's final movements.